Канал Алимы Шамильского района представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял бусурбаби, киналго балагьарал. Къасисеб эфир байбихьизе бокьун буго имам АхӀмадил, радияллагьу гӀангьу, рагӀабаздалъун. Имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, гӀалимзабазе гьабураб сифаталдалъун. يدعون من ضل إلى الهدى، ويصبرون منهم على الأذى، يحيون بكتاب الله الموتى، ويبصرون بنور الله أهل العمى. Гьел гӀалимзабаз къосун ккарав чи, къосарав чи ахӀула битӀараб нухде. Гьез гӀалимзабаз сабру гьабизе малъула, сабру гьабизе тӀамула балагь-къварилъаде ккарал чагӀи. Гьез гӀалимзабаз Аллагьасул тӀехь Къуръан гьоркьоб ккун чӀаго гьарула хварал чагӀи, ай, ракӀал хварал чагӀи. Гьез гӀалимзабаз Аллагьасул нуралдалъун канлъи кьола бецлъараб агьлуялъе. فكم من قتيل لإبليس, чан чийила вукӀунев Иблисалъ жив чӀварав, гӀалимзабаз чӀаго гьавурав. وكم من ضال تائه, чан чийила вукӀунев жив нух къосун ккарав, гӀалимзабаз витӀизавурав, тӀовитӀарав. Диналъул вацал, гьал къояз нилъер ракӀал пашман гьаруна. ТӀарикъаталъул муршидлъун жив вукӀарав, ал-гӀарифу биллагь, Аллагь лъалевлъун вугев вукӀарав гӀалимчи, муршид, накъулъиялдалъун. Гьединал гӀалимзабазул хӀакъалъулъ тӀахьазда хъван батула: هم في الأرض بمنزلة النجوم. Гьединал гӀалимзаби рукӀунила ракьалда зодир цӀвабзазул мисалалда. Гьединал гӀалимзабазе гӀадамазул хӀажат цӀикӀкӀараб букӀунила, кванде, гьединго гьекъоледе букӀуниласаги цӀикӀкӀараб. Гьединал гӀалимзабазе мутӀигӀлъи, гьел кӀодо гьари, гьелъул фарз цӀикӀкӀараб бугила, эбел-эмен кӀодо гьариялдаса абун. Щайгурелъул, гьел гӀалимзаби руго хӀакъикъаталдаги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда бицарал: «العلماء ورثة الأنبياء». ГӀалимзаби гьел ругила аварагасул ирсилал, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Ал-гӀулама абураб гӀараб рагӀи магӀрифа гьабун буго, определённый гьабун буго гъоб рагӀи. Кинал гӀалимзабигъул, гӀелмуялда гӀамал рекъарал гӀалимзаби, гьел ругила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ирсилал. Гьаб хӀадисалъ бищун тӀоцебе щвей гьабула гьел гьединал гӀалимзабазе, гьел тӀарикъаталъул муршидзабилъун ругел чагӀазе. Щайгурелъул, цо бичӀчӀун букӀине, гьаб загьирияб гӀелму, гьаб тӀахьаздасан цӀалулеб гӀелму, гьаб гӀелму тӀалаб гьабизе, гьаб гӀелму щвезе инсанасе кумек гьабулеб гӀемераб жо букӀуна. Мисалалъе, гӀалимчи абураб цӀар щвезе къваригӀун, гьелъ кумек гьабула чиясе гӀелму тӀалаб гьабизе, гъолъ тӀамула гӀелму тӀалаб гьабизе. Жив гӀадинав цоги гӀелму тӀалаб гьабулев, кьерилав, гьесдасан цеве ккезе къваригӀун, гьелъги тӀамула гӀелму тӀалаб гьабизе, гьелъги кумек гьабула гӀелму тӀалаб гьабизе. ГӀадамазда гьоркьоб къадру-къимат букӀине, цӀар щвезе, адаб-хӀурмат букӀине, гьединал жалазги кумек гьабула, тӀамула гӀелму тӀалаб гьабизе, загьирияб гӀелму. Гьаб батӀинияб гӀелму, гьаб хасго тӀарикъаталъул муршидлъун вукӀин, гьелде нух букӀунаро чиясе, гьанже нилъеца рицарал жал долъул гӀаксалда къинарун, тӀагӀинарун гурого. Элъ, гьаб аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гӀалимзаби аварагасул ирсилал ругин абун, гьелъ бищун тӀоцебе щвей гьабула гьеле гьединал гӀалимзабазе. Хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби, гӀалимзаби кӀодо гьари, ГӀалимзабазул къадру-къимат лъазаби, эзие квербакъи. Гьеб жо буго хӀакъикъаталда битӀараб нухда бугеб хӀакъаб агьлуялъул игӀтикъад-гӀакъида буго гьеб, гьел кӀодо гьари. Гьеб жо буго хӀакъикъаталда Аллагьасе гӀибадат гьаби ккола гьеб, гьел гӀалимзаби кӀодо гьари. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Лайса минна ман лам южилла кабирана ва ярхӀам сагъирана ва ягӀриф лигӀалимина хӀакъагьу». Дир умматалдасан гуро, ай агьлу сунна, гьездасан вукӀунаро гьев чи, жинца кӀудиязул хӀурматги гьабичӀев, гӀисиназдаги жив гурхӀичӀев ва нижер гӀалимзабазул хӀакъги жинда лъачӀев чи абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьединлъидал дида ракӀалде ккана къаси нилъер иргадулаб дарсги бугелъул, эфирги бугелъул. Цинги нилъедасан аварагасул хӀадисазда бицаралъун вугев гӀалимги ватӀалъун вугелъул, гьелъул хӀакъалъулъ гьаб рехсей гьабизе. Валлагьи, гьедин абулеб буго, гьединал чагӀазул бицин, гьеб дир макъам гуро. Гьединал чагӀазул бицин диде ирга щоларо. Кинниги иргадулаб дарсги бугелъул, дир рекӀелъе къабуллъичӀо гьеб мубаракги нилъеца ватӀалъун цоги батӀияб тема борхизе, батӀияб темаялъул бицине. Имам АхӀмад, рахӀимагьуллагь, кана касира ддугӀаи лишшафигӀи. Имам АхӀмадица гӀемер дугӀа гьабулаанила имам ШафигӀиясе. Гьанже цо къоялъ, фасаалагьу ибнугьу ГӀабдуллагь, гъосул вас ГӀабдуллагьица цӀехолеб буго инсуда: «Я абати, айю шайин кана шшафигӀию?» Кинав чила вукӀарав ШафигӀи? «Фаинни асмагӀука туксиру ддугӀаа лагьу», жинда рагӀулеб бугила дуца гӀемераб дугӀа гьабулеб ШафигӀиясе, кинав чила ШафигӀи вукӀарав абун гьикъулев васас инсуда, имам АхӀмадида. Фааджаба рахӀимагьуллагь, имам АхӀмадица жаваб гьабулеб буго: «Я бунайя, кана аш-ШафигӀию каш-шамси лид-дунья ва кал-гӀафияти лин-наси». Имам ШафигӀи вукӀанила гьаб ракьалъе, гьаб дуниялалъе бакъалъул мисалалда. Имам ШафигӀи вукӀанила гӀадамазе, инсанасе черхалъул сахлъи кигӀан цӀакъ къваригӀунеб. Гьеб сахлъиялъул мисалда вукӀанила имам ШафигӀи. «Фанзур гьал ли гьадайни мин халафин ав мингьума гӀивадун». Дуца балайилаха гьанже, гьеб бакьалъе, гьеб ракьалъе бакъул бакӀалда хисулеб жоги, инсанасе сахлъиялъул бакӀалдаги хисун кьезе жо букӀунищила. Гьединав чи вукӀана ШафигӀи абун абулев вуго имам АхӀмадица жиндир васасда гъос суал кьураб заманалъ. Гьел чагӀи рукӀуна гьел гӀалимзаби, хасго загьирияб, цинги гӀелму гьеб нилъеда бичӀчӀула, батӀинияб нилъ жинде раккулареб, нилъеда бичӀчӀулареб. Жал аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам ирсилал. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам байбихьараб рахас гьоркьоб къотӀичӀого хурхен цоцазда букӀун. Жал аварагасул нур жиделъ бугел. Цинги нилъелъ рукӀунел батӀиниял унтаби тӀатинаризе тухтуразул мисалда жал ругел, гьел гӀалимзаби гьаб ракьалдасан ин гьеб цӀакъго кӀудияб ками буго умматалъе. Гьединал гӀалимзаби ракьалда рукӀин, цинги гьеб кӀудияб нигӀматги буго, гьеб кӀудияб рахӀматги буго умматалъе. Гьел цереса ин хӀакъикъаталда кӀудияб камиги бугоха умматалъе. Гьел гӀалимзабазул хӀакъалъулъ ГӀали асхӀабасул вас ХӀасаница, рахӀимагьуллагь, абулеб буго: «Мавтул гӀалими сулматун фил ислами, ла ясуддугьа шайъун». Гьединал гӀалимзаби хвей, исламалда жаниб лъугьараб кьватӀел картӀу бугила гьеб, сунцаниги жиб бахчулареб. Сунцаниги бахчуларила гьеб лъугьараб кьватӀел гьеб картӀу. Гьелъинги Ал-Ажури абулев гӀалимчияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «Фама заннукум битӀарикъин фигьи афатун касиратун». Нужер щиб пикру бугеб, нужеца балайила цо нух бугонани, жиндилъ гӀемераб гӀадамазе нухдасан унеб мехалъ хӀинкъиги букӀунеб, кьурса гъоркье вортизе рес бугеб, кӀкӀалахъе вортизе рес бугеб, яги жиндир нухда гӀалхул жанавар гъорлъан чӀвазе рес бугеб. Гьанже гӀадамазул бугила къваригӀараб нухдаса инзе кколел ругила къаси мехалъ, къаси бецӀаб сардилъ. Аллагьас гъозие кьолел ругила чирахъал канлъиялъе. Гъоб канлъухъе унелги ругила гӀадамал. Гьеле цинтӀаго гъоб гӀадамал гъодин нухдасан унаго канлъи къотӀани, канлъи ссванани, щиб хӀалил бачӀунеб гӀадамазе? Щиб къварилъил гӀадамазе бачӀунеб? Гьанже хъваду холеб буго гъос. Гьеле гьединаб мисалда ругилаха. Гьеб мисал бугила гӀадамазда гъорлъа гӀалимчи камараб заман, дол гӀадамазе нухдасан унелъул канлъи къотӀараб заман абун. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулаанила: «موت 1000 عابد أهون من موت عالم خبير بحلال الله وحرامه». 1000 гӀабид, гьадинго Аллагьасе гӀибадат гьабулевха, тӀадчӀун гӀибадат гьабулев ватаниги, 1000 Аллагьасе гӀибадат гьабулев цо 1000 гӀабид хвей, гӀемер цӀакъ бигьаяб бугила, Аллагьасул хӀалалги хӀарамги лъалев цо гӀалимчи хвеялдаса абун. Щайгурелъул, гъосул ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, цинги рагӀабазул магӀна бугила гьадин хъвалеб буго гӀалимзабаз: «إن هذا العالم», гьадинав гӀалимчиясха жинца шайтӀаналъ халатаб заманалъ гьабураб хӀалтӀи инсанасда аскӀо, инсанасда тӀад, гьес жиндир гӀелмуялъ, жиндир иршадалъ хвезабулила, чӀунтизаб тӀагӀинабулила гъодинав гӀалимчияс шайтӀаналъ гьабураб хӀалтӀи. Асинги гъов гӀабид гьадинго гӀицӀго жинца Аллагьасе гӀибадат гьабулев чи гьажиндилъ гӀелмуги гьечӀого, «فنفعه مقصور على نفسه», гьесул пайда, гьесул гӀибадаталъул пайда гӀицӀго жиндие букӀунел гӀадамазе щолеб букӀуналда гъолдасан абулеб буго гъос. Гъолъи ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, рагӀабазе магӀна кьун. Ибну МасгӀуд, радияллагьу гӀангьу, гъос гьикъулеб буго цо къоялъ: «أتدرون كيف ينقص الإسلام؟» Нужеда лъалищила гьаб ислам кин нукъсанлъизе бугеб, гьаб ислам кин загӀиплъизе бугебали? Хадуб абулеб буго гъос: «يكون في القبيلة عالمان», цо къабила, яги цо росулъ, шагьаралда, районалда вукӀуна кӀиго гӀалимчи, масалалъе. «فيموت أحدهما فيذهب نصف العلم». Цояв холила гъозул, бащдаб гӀелму унила нахъе. «ويموت الآخر فيذهب علمهم كله». Цинги хадуб заманаса холила цоявги гӀалимчи, цинги тӀубараб гӀелму унила нахъе. Гьагъадин умматалъул гӀалимзаби цересан анагӀан, анагӀан, цинги гӀелму уне-уне букӀун гьаб ракьалдаса. Гьеб тасдикъ гьабулеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалъ, жиб бицараб Бухариясги Муслимицаги. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس». Гьаб гӀелму ракьалдасан тӀагӀуларила, ва гӀадамазул рекӀелъа нахъеги босун гьедин гурила гъо гӀелму тӀагӀулеб. «ولكن يقبض العلم بقبض العلماء». Кинниги Аллагьас гъоб гӀелму нахъе босулила гӀалимзаби нахъе росиялъун. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «حتى إذا لم يترك عالما». Цинги нахъе хутӀуларила гӀалимчи, нахъе хутӀичӀеб заманалъ, «اتخذ الناس رؤوسا جهالا», гӀадамаз жидеего бетӀерлъун, жидеего имамлъун кколила жагьилал чагӀи, гӀелму гьечӀел чагӀи. «فسئلوا فأفتوا بغير علم». Гъозда цӀехолила гӀаммаб халкъалъ, гъозе гӀалимчилъун вугелъул, гъов цеве имамлъун вугелъул, цӀехолила гъозда, гъоз фатва кьолила, жаваб кьолила гӀелмуги гьечӀого. «فضلوا وأضلوا». Гьеб мехалъ гъол жалгоги рукӀунила къосарал, гъоз гӀадамалги къосизарулила. Гьеле гьединаб къагӀидалъ унила гьаб ракьалдаса гӀелму нахъе абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. ХӀадисалъе шархӀ гьабун, Нававияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: гьаб хӀадисалъ нилъеда баян гьабулеб бугила, Аллагьас доб гӀелму нахъе босула абураблъул магӀна, гӀадамазул рекӀелъа нахъе боси гурила гъолъул магӀна. Гъолъул магӀна бугила гъоб гӀелму баччарал, гӀелму рекӀелъ букӀарал гӀалимзаби нахъе рачи Аллагьас. Эл кӀудияб ками буго хӀакъикъаталдаги, цинги гӀалимзаби гьаб ракьалдаса ин. Цинги гӀалимзабиго гӀадин, бацӀцӀадаб пикру, цинги бацӀцӀадаб гӀакълу, жодолъ хӀикмат, жодолъ фикъгьу гӀелму бугел чагӀи, цинги бугеб жо бугеб хӀакъикъаталда бихьулел, бичӀчӀулел чагӀи, гьел нахъе ин, гьеб жо хӀакъикъаталдаги кӀудияб ками букӀуна умматалъе. Къуръанда буго аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها». Гьезда бихьичӀищилан жодоца гьаб ракь рахъ-рахъалдасан, рахъ-рахъалдасан цинги нукъсан гьабун, нахъе босун нукъсан гьабизе бугила ракь абун буго Къуръанда бицун аят. Ибну ГӀаббаса радияллагьу гӀангьу абулеб буго, гьеб Аллагьас абулеб жо, гьаб ракьалъул цо бутӀа, цо букӀун нахъе босе гьеб гурила абулеб буго аяталда. Тафсир гьабулеб буго Ибну ГӀаббасица. Аллагьас гъоба абулеб жо, гӀалимзаби гъо ракьалда ругел, гъол нахъе росе бугила Къуръанда абулеб бугеб аяталъул магӀна. Гьелъ цинги Мужагьидица, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «ما مات مؤمن إلا بكت عليه السماء والأرض». Муъминчи холарила цониги муъминчи, гъов хвараб мехалъ зобги ракьги гӀодун гурого. «فقيل له: أتبكي الأرض؟» Гъосда цӀехолеб буго, ракьгийищила гӀодулеб? Ас данде цӀехолеб буго: «أتعجب؟» Дуца гьелда гӀажаиблъищила гьабулеб буго ракь гӀодиялда? «وما للأرض لا تبكي على عبد كان يعمرها بالركوع والسجود». Кин ракь гӀодилареб гьев чиясухъ, жинца гьаб дунял, гьаб ракь гӀуцӀулев вукӀарав рукугӀ-суждаялдалъун? «وما للسماء لا تبكي». Зоб кин гӀодиларев гьев чиясухъ, жиндир такбир, жиндир тасбихӀ букӀарав доб наялъул зуялда релълъун. Муъминчи гьедин цевеса ракьалъа араб мехалъ, ракьги зобги гӀодулила. Цинги гӀалимчи цевесан араб мехалъ, хасго Аллагь лъалеллъун вугев гӀалимчи, гьединал тӀарикъаталъул муршидзаби цере араб мехалъ, гьеб ракьалъги зигара балеб, ракьги къварилъулеб жо буго гӀалимчи цевеса ин. СагӀид бин Мусайябица, рахӀимагьуллагь, абулеб буго, Ибну ГӀаббасица бицарабха, дов Зайд ибну Сабит абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, хвезеги хун гъов ракьулъ вукъараб заманалъ, ракьулъги вукъун хадуса Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «يا هؤلاء، من سره أن يعلم كيف ذهاب العلم، فهكذا ذهاب العلم». Ле, гӀадамал, нужеда лъазе къваригӀун батанила, ракьалдасан гӀелму нахъе кин унеб? Гьале гьадин унелха ракьалдаса гӀелму нахъе. Гъов Зайд ибн Сабит абулев сахӀаби ракьулъ вукъараб заманалъ абулеб буго гъос: «وأيم الله لقد ذهب اليوم علم كثير». Гьедулев Аллагьас гьагилаха, жакъад гьаб ракьалдасан гӀемераб гӀелму анила нахъе. Зайд ибн Сабит сахӀабияв хвараб мехалъ. Гъодинанго букӀуна цинги гӀалимзаби хвараб заманалъги, хириял диналъул вацал. Доб салафу салихӀуназда цӀакъ кутакалда бичӀчӀулаан хоб нилъеда, цо гьадинго нилъеда гьоркьов вукӀарав тӀарикъаталъул устар, муршид, гӀалимчи хвана абураб жо гуро, бичӀчӀун гурого, тӀокӀалъ тӀадехун нилъ гӀаммаб халкъалда гьеб жо бичӀчӀуларо. «إنما يعرف الفضل لأهل الفضل ذو الفضل» абун буго. ТӀокӀал чагӀазул тӀокӀлъи, хиралъи лъалила гъодиналго тӀокӀал чагӀазда. Нилъеда бичӀчӀулеб дагьа-макъаб жо букӀуна гъоба. Элъ салафу салихӀун цояс абулеб буго: «إني أخبر بموت الرجل من أهل السنة». Жинда бицунила, жиндихъе цин-цин бачӀунила хабар, пуланав-пуланав гӀалимчи хванин абун. «فكأني أفقد بعض أعضائي». Гьеб мехалъ жинде бачӀунила хӀал, жиндир черхалъул цо-цо лага нахъе унеб хӀисаб, черхалъан батӀалъулеб хӀисаб букӀуна жинда гъодин гӀалимчи хванин абураб хабар жиндихъе щвараб заманалъ. Кинниги, хириял диналъул вацал, цинги гӀалимзаби цереги хвана, устарзабиги цереги хвана. Киназасаго хирияв аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьаб дуниял тана. ГӀалимзаби цереса унин абун элъул магӀна кколаро, уммат гӀадада хвезе бугин абун. Уммат гӀадада хвезе гьечӀо. Жиндир заманалда рекъараб, бакӀалда рекъараб, цинги гӀалимзабиги гӀелмуги Аллагьас гьаб ракьалъе, умматалъе кьезе буго, кьезе руго. Кинниги гьалъул нилъеца босизе кколеб дарс. Инсанасул кӀудияб гъалатӀ буго хӀакъикъаталда, нигӀмат абураб жо инсанасда нигӀматлъун бихьуларо цебеса нахъе босараб мехалъ гурого. БукӀараб нигӀматалъул нигӀмат кинабго букӀарабали бичӀчӀула, нигӀмат гьечӀого хутӀараб мехалъ. Гьединлъидал нилъеца гьалдасан босизе кколеб дарс, нилъеца нилъер ругел машайихзабазулги, нилъер ругел гӀелмуялда гӀаламал рекъарал гӀалимзабазулги адабги хӀурматги гьабизе ккей, гьезасан пайда босизе ккей. Адаб-хӀурмат абураб мехалъ, халкъалда бичӀчӀула, дандчӀвараб мехалъ кӀиябго квер бочун, цинги дандчӀвай гьаби. Цинги гъосие тӀаде гъоркье вачӀараб мехалъ бакӀ гьаби гӀодов чӀезе, тӀаде вахъин, гьебги адаб буго. Ну, гьелдасан кӀудияб адаб, цинги гьелдасан кӀудияб нигӀматалъул къимат лъай буго хӀакъикъаталдаги гъозулъ бугеб гӀелмуясан пайда боси. ГӀелмуясан пайда боси гьелеб бищун кӀудияб гъоза аскӀоб гьабулеб адаб. Ибну МасгӀудица радияллагьу гӀангьу абулеб буго: «عليكم بالعلم قبل أن يرفع». Вореха, нуж тӀадчӀей гьабейила гӀелму лъай босизе, гъоб гӀелму нахъе босилалде. Гьеб гӀелму нахъе боси кколила гӀалимзаби нахъе роси, гӀалимзаби нахъе рачи. Хадуги гьедулев вуго: «والذي نفسي بيده». Дир нафс кодоб бугев АллагьасхӀаги. «ليودن رجال قتلوا في سبيل الله». Аллагьасул нухда, гъазаваталда шагьидлъун чӀварал, шагьидлъарал шугьадаазе бокьизе бугила къиямасеб къоялъ жал гӀалимзабилъун рахъинаризе. Щай? «لما يرون من كرامتهم». ГӀалимзабазул къиямасеб къоялъ Аллагьасда аскӀоб бугеб даража-макъам жодода бихьараб мехалъ. Диналъул вацал, нилъ чӀагоял чагӀи руго, гӀалимзаби нилъеда цере руго жеги. Цинги рачӀа нилъеца нигӀматалъул къимат лъазе. РачӀа нилъеца нигӀматалъул тӀокӀлъи нилъеда лъазе. Цебеса нигӀмат нахъе босун араб мехалъ гурого, нигӀматалъул къимат лъалареллъун нилъ рукӀине бегьуларо, гьеб инсанасул кӀудияб гӀунгутӀи гӀайиб буго. Аллагьас нилъ гьел гӀалимзабигун, гьел тӀарикъаталъул муршидзабигун цадахъ къиямасеб къоялъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ливаалда гъоркь данде гьареги, киналго данде гьарулел гӀамал кквезе тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.